Croeso i Ysgol Pentreuchaf, ysgol hapus a chwysalgan yn hanol Pentreuchaf. Mae'n sefyll mewn ardal wledig heddychlon, dyfferinydd tai a phentrefi bychan wedi gwasgario'n cwmpas. I'r gogledd, sef mynyddoedd cadarn yr eiddol yn croesawu trigolion ac ymwelwyr i'r ardal. Yn cuddio tu cefn iddynt mae pentref Nant Gwrthaerwn sydd yn enwog am rhannu'r iaith Gymraeg gyda dysgwyr ar draws y byd. Mae'n debyg eich bod wedi clywed am Nant Gwythyn drwy hanes chwedl Rhys a Meinir a drychineb a ddigwyddodd ar diwrnod brodas y parc ddion. Ond mae'n achodol arall am y Nant wyddoch chi, hanes y sbiwraig carreg cam. Dewch, camwch nôl mewn hanes efo ni. Yr holl ffordd i gyfnod yr ail chyfel byd i glywed am y chwedl hynod hon. Bydd yr ail rhyfel byd yn anghydfod byd eang a cymerodd le rhwng 1939 ac 1945. Yn ystod y cyfnod yma, roedd nifer fawr o wledydd y byd yn ymladd fel un o ddwy ochr. Dyma'r anghydfod mwyaf angheuol o'n hanes y byd gyda rhwng 70 ac 85 miliwn o bobl yn colli eu bywyd. Dychwynodd yr ail rhyfel byd ar fedi cyntaf wrth i'r Almaen ymysod ar wlad Pwyl, ac ar fedi'r trydydd ymunodd Prydain yn y rhyfel. Oherwydd bod nifer o dynion wedi mynd i'r rhyfel, nid oedd diwystra yn gymaint o broblem ac y byddai. Cododd cyflogau gweithwyr, ond yn anffodus cynyddwyd yr oriau gwaith. Nid oedd posib mwynhau adloniant yr un fath, byddai'n nosweithiau'n llwm oherwydd y blackout, ac oedd prinder nifer o bethau yn y wlad. Prif bethau oedd yn brin oedd bwyd, dillad, cwrw a phapur, fel ffordd o geisio sicrhau tegwch i bawb, cyflwynwyd y system, dogni. Oedd y cyfuniad o fywyd gwahanol, byw mewn gofid am ffrindiau theuluoedd oedd yn yr hyfel, ofn o nosodiau gan y gelyn, yn ffactorau oedd yn effeithio ar deimladau ac ysbryd o wlad, mewn edig trigolion y Nant. Pentref chwarel digon cyffredin o'n Nant Gwythyn, byddai cerig o'r chwareli yn cael ei ddudo mewn siangau bythain i borthladd Lerpwl. Dyma un o brif borthladdoedd Prydain ac oherwydd hyn bydd y môr amgylch pen Llŷn yn llawn llongau tanfor i'r ymlachysu o ogofau a thraethau ar hysbell Llŷn. Roedd yr ardal wedi derbyn nifer o fewnfedwyr Saesnig a Gwyddeli. Yn y cyfnod hwn, daeth Margaret Gladys Fisher i fyw i dri pren o'r enw Pedwar Gwyn yn sefyll ar ystys Nant Gwrthain ychydig lathenni o chwarel carreg y llam. Dyna solet ddynol yr olwg, ond digon clen oedd Mrs Fisher a byddai bob tro yn ffordwylio gyda'r merched y pentref efo'r cyfarthio. Look after yourselves, ladies. Ond roedd hon yn wahanol i bob estron arall. Er ei bod yn cadw i'w chwmniau hun a'i ffedr cu, nid oedd yn berson swil ac roedd ganddi wen a chyfarchiad sy'n ei bawb. Dywydir a byddai'n cneifio eich hwn ac ymryddu brithyn o'i blew. Ond pam dod i fyw i'r fath le? Wel, yn ôl y pentrefwyr, roedd ond un rheswm. Ysbiwraig Almeinig oedd hi wrth gwrs. Pale gwell oedd yna i'w gael na ti wrth carreg llam, dim cymdogion, lle perffaith i fflachio arwyddion i'r gelyn. Un bore, sordanwyd trigol yn y Nant pan y dychwyd allan dros y bai tuag at garreg llam. Yr oll awelwyd oedd mwg llwytaeth yn codi o'r tir ble'r diwrnod cyn saith pedair gwynt. Yn ystod oriau mân y bore, roedd y tŷ pren wedi llosgi'n ilw ac y wylod y Nant edrychai fel nad oedd ddim ohono wedi goroesi'r fflamau. Dydd dim byd yn weddill yn golos. Nid oedd modd adnabod dim yn y dinistr. Ond beth oedd hanes Mrs Fisher a'i chwn tybed? Hyd heddiw does neb yn gwybod ei hanes. Yn y noson honno, roedd hi'n lanw uchel yn y Nant. Golygai hyn o fod y môr ar y uchder perffaith i gychod fwrw angor wrth y ceithan. Gyda'r holl digwyddiadau rhyfedd oedd wedi digwydd yno, ni chymerodd lawer i drigolion y Nant greu eu casgiad eu hunain. Ei cyd nôydd bod Mrs Fisher wedi ffigio ei marwolaeth yn noson honno. Ac nid yn unig hynny, bod ei chymnod fel y sbireg Almeinig wedi dirwyn i ben. Ydydd i ddian carlo amdanfor Almeinig byddwn yn disgwyl amdani wrth y cei pren. Pwy
awyr, mi gawch chi hyd eich penderfyniad eich hun.